Haimena je tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai keriekeu ze 24 tingkum kum 2025 rimai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkumme ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze Assam State benai Nagaland State gu border Rajbari kacheube bam ge chunage kakeleube ze peranchibe dai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige kakeleube peranchibe kakedaibe zane Nagame ne kelungbaume kat tu ze Jorhat keloa gene hela tat ra zai penui je keli ze force tew bei de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chibe Assam State benai Nagaland State gu border Jorhat Rajbari kacheube bam ge chuna keleube ze peranchibe chibe ze pat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige kakeleube ze aisone du peranchi ze di kakesangbe kakeleube pat ra hingbebe ziegene Assam Policeme chunage chige duty tew ze lamui lei ze kacheu de lei. North East Assam State ge wang kakedaibe keriekeu ze 26 mai dezaine Republic Day bambe ziegene chuna Assam State ge security ze kai peranchi gai ze lamui lei ze sa lei. Zai chirumak ze Assam State ge chunage duty tew ze bam zai Assam Policeme ramme pebam pebam tat ro lu ze hechaiki kedi kedibe bus station zai chirumak ze gari mpuiki ntai ramme ge gari siabe ramme zai gari kangkiangbe ramme ze chunage tew nro ze zai chibe ramme ze tew nchi ze lamui lei ze kacheu de lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Japan kedeime tebeitewtatbe pakenabe mai ge Japan State ge businessman di kakesangbe peu zai kelak yibe peu ze ngau hedau ze mpau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Japan kedei ge kelak yi kakesangbe peu businessman du ze Assam ge pe gu company teiwang ra hangge du pa ne kekiambe sam zai chirumak ze invite ze du tew gai de lei ze sa lei. Zai chuna Assam ge 2.0 ge ze misuangga ze mâ petâu dibe ramme ze du teiwang dau di lei ze cheu de lei. Assam State ge Congress Party ge peranchi sang zai Congress Party ge helung kai ze mâtatewbe peu Gaurav Gogoi ne sa ze Assam State ge chunage panchayat election ze cancel tew ndua ze bamme ze Assam State ge ruling party bambe BJP partyme ze publicme ngau gai lak ze protest kedibe tew ra hangge hingbe ziegene chunage Assam gu governmentme zai chirumak ze Assam State ge government tei ze bamme aibe panchayat election ze cancel tew ndua ze lamui lei ze Assam State ge Congress Party ge pesuitew ze bamme peu Gaurav Gogoi ne sa de lei ze kacheu de lei. Chuna peting ketiebe gene Russia kedeime menai Ukraine kedeime kakge hereitew ze zai hereitew ndua ze bamme kakge America kedei gu president tew kahechibe peu Donald Trump ne Putin du ze hekuâ kechibe gene rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze penui ne aibe hekuâ kechibe gene rang gai zai hesam mpaube gene aibe Russia kedeime nai Ukraine kedeime kakge tesiebe ze teiwang ra hangge hesui hezua mak lei dezaine Russia kedeime du du ban tew tuâ gu lei ze America kedei gu president tew kahechibe peu Donald Trump ne sa de lei ze sa lei. Na America kedei ge president tew kahechibe peu Donald Trump ne pa ne petâ bam punggap kai dadege Canada kedeime nai Mexico kedeime du ze tariff ge 25% kai ra hangge chunage plan tew ze lamui lei ze kacheu de lei America kedeime. Zai chirumak ze aibe Canada kedeime nai Mexico kedeime peireige tariff 25% kai rabe lam ge chuna kakeleube du pat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Canada Prime Minister ne sa ze mau mak ge tew ze America kedeime ne Canada kedeime peireige aibe tariff 25% kai lei dezaine anui hesam ze kakrui dai sing gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge turamme ki zai samramme ki dilangbe Supreme Courtme ne RBI, Reserve Bank of Indiame du ze salia gai ze search report tew mak ze chunage bank gene loan kanzibe kau ramme peireige action lu ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane bank ramme ze mâ du penui mikcheu pi mak kau gum ze loan ze nzi chi lu ze chi penui loan pei gaibe ze peirui dai mak mak lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene aigumme peireige zai aigumme bank peireige action kedibe lu ra hangge Supreme Courtme ne RBIme du ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai RBI me chunage planning tew ze bamme ze Indiaram kedei ge bank kedi kedibe kau ze Indiaram kedei ge top bank ge besuitewbe kau ramme ze keriekeu zi 27 mai dezaine RBI gu governor ze hedau gu lei ze kacheu de lei. Zai chige kahedaube ge ze mâ petâu dibe ramme misongga ze hekikeu dau de lei ze sa lei. Mai keriekeu zi 24, tingkum kum 2025 rimai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Nai nsangne ningnui ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.